name is Kenneth. Am I right? Am I right? Yes, yes. Sir, yes, I don't. Where's the money? Which money? Okay, let me pretend that you didn't hear me. No, I didn't hear you. Good man wey I be, I will repeat myself again. Okay, sir. Where is the money? Oga, I don't know what you're talking about. I don't. You say you know. Stop. Hey, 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 hey! Quiet. There's no money in this house, right? No money, no. There's no money, eh? At all, sir. There's no money. At all. First lady. She the one. I don't know. I don't know. No, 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 no. Please, please, take am easy. Which one? Let me give you the money. Please. I will give you the money, please. Hey, madam. Madam. Where is the money? Let me get the money. Mopo, Mopo. Hold on. Wait. I just have to support you. You see my dear ass. You sure no be there the money dey? Mopo. Don't do this to me. Everybody small. Small. Check. Hey, hold on. Say, hey, which one of you should I start shooting first? Crackers, abeg, who be the woman? Yes. Okay, okay. I was just talking to your sister. Let me give you I like the way your wife. Okay. Let me give you the money. Mopo, lie this man down. Please don't do this to me. I beg you. And this woman, come this side. Please. Come this side. Hold on, hold on. Small wait, small wait. Carry on, eh? Make she show you where the money dey. What? Stand up. Oh, hey, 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 hey. Small, wait, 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 small, small. Mopo, Mopo, arrange am. Dey, dey, dey. What dey? Dey, dey, come. You be woman. You be woman. If I slap, come on. Sorry. Face down. Face down. I said, go down. Hey! Oh, my waist. Ah! Let's say stop. Can't go on. No peace, no love. You're not by my side and I can't sleep alone. No peace, no love. Walked out that night. Please don't let me go. Please don't let me go. This is right where you belong. Stand there. Stand there. This thing, you run your mouth. Because me yesterday, my poor mama coming out. When you choose to come in my Abeg, leave me o, leave me, abi. Leave me o, leave me o. What are they? Leave me. You go see her craze. You go see her craze. Abeg, leave me, abi, you don dey craze o. What are they crazy? You want my crazy? Leave me, joor. You go not crazy. You go not crazy. Leave. Come on, short sand. Na sand like the You fit the short sand. You fit the short sand. This is lie down there. Lie down there. Dey craze. Lie down there. Lie down there. Lie down there. Lie down there. Stay there. Stay there. Oya, run your mouth. Run mouth. See the mouth. Dey run your mouth. You no even get power. Sell the paper. Idiot. Wetin una dey dull me with this smoke? Igbo don finish. Eh? Dey there dey find you. Where your mate dey take SK? Even me as I dey so na kush I dey find. Wait. Tell am. Hey, come. You no dey hear say make you come here. Wey dey look like cloth wey dem dey dry for wire. I say make you come, you dey carry leg like monkey wey no fit move. You dey craze? You know say as e be like mumu. Idiot. Plaza. What is wrong with you girls? Hey! English grammar. Wrong with us? You dey craze. You dey craze. Wetin dey worry for head? You dey mad? Wetin dey worry you? Don't you dare touch me again. If I touch you, wetin go fit do me? You dey mad? Wetin go fit do me? So wetin go happen now? See this idiot o. Wetin your papa go do if dem touch you again? Wetin you go do? If she touch you, we touch you, wetin go happen? Wetin happen? Wetin? I hear you there. Eh? When I don dey beat your sister last time. Hey! Sister, dey go now. What be that? Oya, shake body. Oya, move body. Move it out. Oya, now be that. Move it out. Move it out. Who be Mike? Hey! Sorry, sorry. Stand up, stand up. And so we dey always tell you, sir, if we dey train, you no follow us train. Now your mate dey beat you for road. You no worry o. You no strong at all. No worry, we no know you, but we go know you one day. No follow dem dey beat you like this, dey disgrace you. See our slippers here. You come here, go dey pick all those slippers for us. Sorry, eh? Na only talk is I know na me. Eh? You dey this area. No worry. No worry. No worry, eh? No problem. Her love too sweet, so she know they hot my lick. She was part of me, even when I find it hard to fit. On them, one bomb since this a big up defeat. All my enemies, make I no worry, we done defeat. You no go work for them, if they plan for me na 6 feet. Honey, you don't need the G, mama, you too fit. I told you I won't be long. You shouldn't be doing this anymore. You dey talk like say to cut tomato, na only woman sabi do am. I know it's not only woman sabi am. It's not your duty, it is mine. But as hunger come begin wire me, I say, ah, no go fit wait, make I begin from somewhere. Eh? Na hunger cause am. Uncle, so you even agree that you're hungry? I thought you dey pretend all this while. The time wey we dey argue that time, hunger never come. But as I come wait for you to return from market, I say make I come begin from here. So if you return, you go dey quick. Uncle, don't worry. Leave it how? Let me do it for you. Don't worry. No, make I finish am as I don start am. Go prepare fire. So you go dey quick. Don't worry, Uncle, don't worry. See, eh? Don't worry. E go delay. You no go delay. The idea wey be say make I cut am short, e go prolong am now. Don't worry. The kind music wey I dey hear for my belle, e no good. Kpuru, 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 kpuru. Eh? I can't say I come here something like say, I go give you my testimony, oh. I go give you my testimony. I mean, different songs wey dey my belle. Even the one wey say, ndị ala, ndị ala, ndị ala, ndị ala. Look at them, look at them. Eh? Abeg, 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 abeg. Make I continue, abeg. I don chop your 100K. I dey owe you 100. What happen? Na 150 you owe me. Na 100K I owe you, guy. So I see me nothing to my money for my I don win now. Na me win last. How come 100K? How I take me now? I dey keep 25K. You know when you collect 50K, go flex. Wetin dey worry you? So you no know the matter. I go still. Ah, full of life. Come on, wait, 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 hold on. Who? Guy, what's up? Hey, father. Show me. Actually, this is a nice food. No chop now. Eat the food. Hey, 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 no sweet like this. You just say no sweet. I think say you be The former chop. Fuck up. Go try. Hey, hey, come, come. Where am I going? Yeah? Who take clothes? Why do you look like a mad woman? What happened? Eh? You see this God wey you serve? Help me thank am. Na good God. Thank your God for me. Uncle, help me thank you. Tell me what happened. They talk to which God wey you dey serve. What happened? I dey waka my own dey go, na small man. I say make I do like this woman for me. Make I do like this woman for me. Before I know, she just tear my shirt. Bang! See am. Man, na lie. You be liar. I hear everything wey happen for market square. Man, pity yourself. Eh? This your disgrace don become, well, e don go beyond boundary. Your parents wey dey for grave go dey cry because of this thing wey you do yourself. Eh? See how you dey. Like a mad woman. Eh? E don too much. Uncle, I don tell you, anytime wey me and you dey talk, no dey call my parents because they don die. Who die na lost. As I dey like this now so, I come enjoy my life. Enjoy wetin? Life. Na so person dey enjoy life. To look like a mad woman. Eh? If I be your parents, I would cry for grave. Eh? Shame to you. If man wan marry now, e go look you as you dey so, go come wan marry you. Na lie. No go happen. Dem just keep quiet, leave you. Shebi na Martha tell you. Martha tell you. Na Martha. See, God go punish go clean yourself. See, if I come inside there, one minute you don clean, if you no go carry that mad look come dey my house o. Eh? Sapele, asapele, wori otule. Sapele, asapele, wori otule. Otule pompo. Otule jigi jigi. Otule poto poto poto. Eh? I never see. I never see. How did it go? How did it go? You want to know? 4 million naira was entrusted in my care to be paid to a customer. But my wife here gullibly gave it out to armed robbers. Do you know the problem you put me through? Kenny, what is wrong with you? The armed robbers were ready to shoot either of us. I'm not ready to lose a husband. Besides, is that money more important than our life? Of course not. It's no more your problem. It's my problem. Because I'm the one that's go to police station all the time to write statements, helping them out with their investigation. Do you know the problem you put me into? Don't you tell me to calm down. All you need to do is just get out of here. Just leave me alone. Get out. See, I... What is it? Something I want to talk to you. Yeah, talk now, I dey hear. I can't begin to imagine how I feel when Uncle Godwin talks to you. He insults you. He talks to you in a very funny way. I don't like it. And this is because of what you do, because of your attitude. Land, finally. Now, what do you want to do? I just want you to be decent. I want you to change. Can you change? And most importantly, you need to be a peace-loving person. Everybody knows you as a troublemaker. Can you? Madam Decency. I don hear you. As I dey like this, no shout. Because if I shout, if I slap your eye, 2 years, eh? You go see blackout. Get out! Hope you're good. Ah, if I tell you say I dey fine, I dey lie o. I dey lie. What is wrong with you? I tell you say make you come carry these children go city. You no wan listen to me. No be two of them dey give trouble o. Na only Meg. But you better make you carry two of them go city. You no wan listen to me. Eh? Say, excuse me. Godwin, please listen. I've told you so many times I don't have enough money to take care of those girls. I can't sustain them here in the city. Besides, my husband and I are into a very big debt. How? Armed robbers barged on us and stole millions of naira a customer left in his car. Eh? Armed robber? Sapele, sapele, wori otule. Eh? Sapele, asapele, wori otule. They kill somebody? No. Though the man has been arrested, but my husband is still busy with the police case. Please, can we talk about this girl some other time? Okay, okay. Hey! Sapele, asapele, wori otule. Eh? Please, God forsake this. I say I no wan marry, make I have my peace of mind, have rest. wey no marry come begin carry wahala than those wey marry. Eh? Sapele, sapele, worry otule. Na my best I go try o. I no go try more than my best. Na lie. Sapele, sapele, worry otule. Otule. I hear say una be the rascal for this community. Na una dey carry wahala wear shirt. Abi? Their face, monkey. Come punish devil. See, as we dey like this, we no want trouble. Shebi you dey hear? We no want trouble. Come on! No be me talk say make you use soda take bleach, abeg. You dey mad. Na you na una dey koloso. Idiot. See them. See them. You no want trouble. Who talk am? You no want trouble. I hear say na trouble una dey carry baff na, una dey carry wahala wear shirt. Dey carry am do pomade. Now una dey see trouble, una dey run. Baby, no, no. These twins, they be witch. Na they see, this one chop mama, this one chop papa die. Say they wan come life so. Na your own papa, na your own mama. Na you chop die. You see this way you talk now, go treat your fuck up. You. Sapele, asapele, worry otule. Otule. Sapele, asapele, worry otule. Otujige. Otugbaga. Eh? Just imagine. Tell me the day when this rubbish go stop. Tell me when you go go school, go learn book. No be to fight. See yourself. Na fight wey you go fight for school. So dem tear your clothes. Na me cause am. Who cause am? Na me cause am. Who cause am? No be those two idiots wey dey curse me and Martha, say me and Martha na witch. Say na we kill papa mama. Which kind of nonsense talk be that one? Wetin I go do? I rearrange talk. I no go take that kind of nonsense from anybody. Na him rearrange the girls. Yes. He rearrange, come turn upside down, come hit you. So then you just like a mad person now. Wey dem tear your clothes. Eh? E be like say you no wan go school again. Na only to go and fight, cause trouble here and there. See yourself. You this idiot, goat. They dey beat me, and you say I be your sister. They dey beat me, you run, abi? They dey beat me, you run. Your life, your full life, na you dey beat for. So that fire your head, the idiot. Eh? You dey expect am make e help you to fight? Who tell you say na so she dey behave? Eh? Na her behavior be the best for me for this house. Na she dey give me joy. Eh? Make I advise you, just go inside that house, go find needle and thread, go patch that cloth. If you dey dream say I go buy another uniform for you with my hard money to buy uniform for you, you dey lie. Na dream you dey dream. So go there, go patch your cloth. I no go buy new one for you. You need uniform. Eh? Sapele, sapele, worry otule. Sapele, sapele, worry otule. Otula. Otu gidigidi. Otu gbagagbaga. Eh? Otu. Tule. Tule. Hello? Hello? Who be that? Hello. Looking for Mrs. Gladys. Hold on yourself. Madam dey expect you. My name, you didn't ask my name. My name is JB. As I see you so, I know say na you dem dey expect. Who don already tell me say they expect person like you. Okay. Okay, so she's She dey inside. You see, if you come here, just march straight. Okay, just walk straight. Just go straight. Okay. Thank you. Bros. Yeah. Wow. so tense. Come and sit down. Sweetie, let's go to the hotel. That sounds good, though. But you know, we could run into wrong faces there. You think we can explain that? I think we are perfectly safe here. Both from prying eyes and my husband, who doesn't come back till evening. Okay, fine, I get. But what about your security? Come on. Am I answerable to him? Besides, he doesn't bluff. Okay, okay, okay. You know, I was scared of coming here. But now that I'm here, I want to have some fun. And show me what you've got. Hey! Sapele, sapele, wori otule. Otuba. Meg! Maggie! Martha! Meg! Uncle! What happened? I come you wan fetch water, where I go use for? No water here? No water here, no water here. Eh? How many containers? There is seven. No single water dey inside. What happened? Were you not supposed to fetch water? If I slap your eye, it go affect your chest. You dey crazy. Shut up your mouth and answer question. Give me answer. No begin jump into matter. Uncle, shebi you say make she go buy something go. Eh? She don go come back now. She go carry gallon now. Make me and her go fetch the water. But so, shame no catch you for the thing wey you talk now. Eh? Say Martha go market, buy ingredients, return home, come cook finish. You still dey expect Martha to go fetch water. Meg, My body dey pain. You don wait. I don tire. You don do wetin for my house in the time. Carry talk now. Carry am now. Eh? Sapele, ma sapele wori otule. Which kind of laziness be this? Huh? Martha, go rest. Go rest. This girl dey very stubborn. Huh? Sapele, ha sapele wori otule. Otuba, otu jigi jigi. No worry yourself. Ah, Bros Noza, fine. Baba do. How far now? Baba dey with you. Which level now? Wetin dey for the girls now? Who get you? The last one I just blow, but the picture of sex can kill later now. I dey do you. See, the belle empty. I wan chop. She dey worry you now. Na I dey do you. I dey talk say I wan high. You talk about chop. First you gats high before you talk about chop. Chop. I talk say e concern you. I dey talk my matter. Say na food I wan chop. You dey talk your own. Ah, see, babe, you be monkey, you be goat. You no dey reason. You no dey reason at all, abi? Me monkey. No wahala, but in case you wan think and think, ma borrow you. See am, the bag e empty, nothing dey. I no get. Him dey move now. See. Calm down. No wahala na, anything. Anyhow, no wahala. Because the young guy, na stagger o, so. Make I first clear my eye with sapele water. See, see, see as una dey. See them. They just dey move around for this area. They obtain all the small, small girls wey dey this area. Abi? Oh, Likwalumo. Una even sag. Unto say una dey prepare for the rape. So when una wan start, una just pull, abi? Oh, una get mouth dey beg. And una even get mouth talk say una wan rape. Auntie, we just talk am to put fear for our body. You fear? Yes. We no mean to rape her. Please, abeg. Shut up your dirty mouth. See, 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 see una mouth. Una wan rape. Wait, wait. Wait, no guy do the rape. Hey! Nothing dey there. No, who tell you? Something full here. Today, hey, show dey here. Oh boy. By the time we finish with una, eh? When we rape una finish today, eh? When una hear, una go take off before una go hear. Hey! Oya, make una lie down flat. Eh? I say make una lie down flat. Lie down. See una face. Una dey mad. Una no dey hear my name. Me. Burst. Una no dey drink water. Hell! Una wan rape. Even better. E better. Na this kind topic me I dey like. Na my own department be this. Una wan rape person? Eh, no problem now. You know as e go be. Today, na we go first rape you. Yes. Yes. Bah. Unto say make una no go dey change matter say na una first rape us tomorrow. Abi o. So now, today, we go first rape una. Na we go massacre una first. Foolish people, yeye pikin. See them. I know say na una be the reason why we massive failure in JAMB and WAEC dey for this country. Na people like una like this. Una, see una, see una face. Auntie, we pass our exam excellently. We go house go bring our result make you see. Once school just resume, we dey enter university. Na so. Call you. You. E be like say this one wey you wear winter jacket. E be like say you dey fast forward well well. You dey fast forward well well. If you like, make you be Cambridge. If you like, make you be dictionary. In short, if you like, make e be say na you get money pass for this whole wide world. E no matter. If you like, make you be Obama. All those one no matter to us. Today, we go rape you. All those wey you for know the meaning of that thing wey you dey use your mouth dey talk anyhow. Rape, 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 rape. In short, una stand up. Auntie. Come on, stand up. Abeg, abeg, we no go rape again. Yes. Anything una hear say we mention that thing rape, make una rape us. Hey, shut up your mouth. Eh, no, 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 if I even say tomorrow, you dey hear me so, eh? Wetin we fit do today, we no keep am till tomorrow. Una dey here, we dey here, una get una weapon, we get one carry rape una. So today, we dey do the show. As una don start rape now, talk so our body don rise. Stand up. Go, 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 go. Oya, move. Stand up. You just, man, you just, your mama no see the beer. Come on. Your mama no see the beer. Come on. This way, brother. Your mama no see the beer. Come on. Na for here we first start. We first start for here now. We first start for here. Hey, mommy, oh. Oh, man, stop.